Уый изӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Майы бӕрӕгбӕтты ӕдасдзинады фарстатӕ, социалон инфраструктурӕйы бындурон цалцӕг, ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг хъуыддӕгтыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды. Цавӕр хӕстӕ ма сӕвӕрдта Сергей Меняйло хицауады размӕ? Нӕ сугъзӕрийнӕ ахургӕнгутӕ нӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр, фал иннӕн иннӕ ахургӕнгутӕ дӕр курсити дӕр фӕууӕн, ӕмбурдтити дӕр фӕууӕн, ма дзӕбӕх фӕсевӕд е скъолай, хъӕбӕр дзӕбӕх фӕсевӕд. Йӕ дӕсныйад царды нысан Елойты Алетӕ 30 азӕй фылдӕр кусы Цыколайы скъолайы. Цавӕр сусӕгдзинӕдтӕй пайда кӕны йӕ куысты фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг, уый тыххӕй нӕ программӕйы ӕрмӕг. Стъол хъазгӕ теннис парахат кӕны республикӕйы. Ӕрӕджы ацы спорты хуызӕй турнир ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ архайджытӕ уыимӕ хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Иннӕ къуыри фылдӕр фӕлладуадзӕн бонтӕ уыдзӕн дыууын фарӕстӕм апрелӕй фыццӕгӕм маймӕ ӕмӕ фарӕстӕм апрелӕй 12-ӕм маймӕ. Ӕхсӕнадон бынӕтты ӕдасдзинад домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын бабар кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Иу ахсджиаг фарста ма социалон инфраструктурӕйы фӕдыл контракттӕ. Дзырд цӕуы, ацы аз цы объекттӕ сцалцӕг кӕндзысты ӕмӕ сараздзысты, уыдоныл. Сӕргълӕууӕг бӕрнон адӕмӕн бабар кодта куыст фӕтагъддӕр кӕнын. Планмӕ гӕсгӕ ма фӕнд ис хыгъдон гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын 54 рӕвдауӕндонӕн ӕмӕ 45 скъолайӕн. Сергей Меняйло зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, арӕзтадон рӕстӕг кӕй райдыдта, уый. Уважаемые коллеги, строительный сезон начался. Главы районов, у вас должно быть полное понимание всех строительных площадок, которые у вас есть. И у вас должно быть полное понимание плана, план-графика производства работ. Это все, что делается у вас в районах, в ваших интересах. Поэтому вы за сроки проведения, организацию и качество производства работ несете полнейшую ответственность. «Посмотри на их лица» акцимӕ курдиӕттӕ исын райдыдтой. Цӕгат Ирыстон фарӕстӕм майы бӕрӕгбонмӕ бӕстонӕй цӕттӕ кӕны. Уый тыххӕй телеграм-каналы фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты хуызистытӕ равӕрдзысты республикӕйы рекламон фӕйнӕджытыл. Акци ныридӕгӕн сси традицион, ацы азӕй сараздзысты цыппӕрӕм хатт. Бацархайын дзы кӕй фӕнды, уыдон нымӕц чысыл нӕу. Курдиат бадӕттӕн ис 26 апрелы онг Дзӕуджыхъӕуы Ватутины номыл уынджы ӕвддӕсӕм хӕдзары 311-ӕм кабинеты цыппӕрдӕсӕй 17 сахаты онг. Хорласыны фӕдыл нысангонд ӕрцыд хъалонты фиддонты уӕлӕмхасӕн квотӕ. Ивгъуыд аз хъӕздыг тыллӕг уыд, уый хыгъд мидӕггаг базарады ӕфсисад ӕххӕст рауад. Уымӕ гӕсгӕ аграритӕн фадат уыдзӕн фылдӕр хор фӕсарӕнтӕм арвитынӕн. 30 июльмӕ мӕнӕуы, хъӕбӕрхоры, цъой ӕмӕ нартхоры экспорты квотӕйы уӕлӕмхасӕн хай бӕрц уыдзӕн 5 милуан тоннӕйы. Ӕддагон базарады гуырахст бӕрӕг кӕны хъӕууон хӕдзарады министрад. Квотӕйы бындурон хай у 24 милуан тоннӕйы. Хицауад снысан кодта 15 февралӕй 30 июны онг ӕмгъуыдмӕ. Фарон декабрӕй нырмӕ цыппӕрӕм поликлиникӕйы компьютерон томографи иртӕстытӕ скодтой 3,5 000 хаттӕй фылдӕр. Медицинон кусӕндоны сӕвӕрдтой ног аппарат, кусджытӕ та ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕм. Поликлиникӕ лӕггад кӕны 67 000 адӕймагӕн. Сӕрмагонд тадагӕй пайда кӕнгӕйӕ та специалисттӕ скодтой 270 КТ-иртӕсты. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ифтонггӕрзтӕ самал кодтой национ проект «Ӕнӕниздзинадмӕ» гӕсгӕ. Алы сывӕллоны дӕр раст фӕндагыл сӕвӕрын у истори ӕмӕ ӕхсӕнад зонынады ахуыргӕнӕг Елойты Алетӕйы бӕллиц. Цыколайы фыццӕгӕм скъолайы ныр 30 азӕй фылдӕр кусы. Ӕрвылбон сывӕллӕттимӕ иумӕ къӕпхӕнгай цӕуы зонындзинӕдты алӕмӕты дунемӕ. Алетӕ цы ахуырдзауты рауагъта, уыдонӕй бирӕтӕ ацыдысты йӕ фӕндагыл, равзӕрстой ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. Урочы темӕ граждайнаг барадон фӕтк ӕмӕ кӕд скъоладзаутӕй бирӕтӕм цымыдисаг нӕ фӕкӕса, уӕддӕр Елойты Алетӕ сывӕллӕтты цӕстӕнгас аивыныл бацархайдзӕн. Педагогӕй кусы ныр 33 азы. Хорз ӕй зоны, сабийы ргом ахуырмӕ куыд раздахын хъӕуы, уый. Истори ӕмӕ ӕхсӕнад зонынады ахуыргӕнӕг йӕхи алы урокмӕ дӕр рагацау райдайы цӕттӕ кӕнын. Уӕлӕмхасӕн ӕрмӕг ссарын, хуызистытӕ, видеопрезентацитӕ. Урок хъуамӕ уа алывӕрсыг. Афтӕмӕй ис сабиты сразӕнгард кӕнын ӕмӕ сӕ ахонын зонындзинӕдты дунемӕ. Елойты Алетӕ ныр къорд азы кусы йӕ райгуырӕн Цыколайы фыццӕгӕм скъолайы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны университеты фӕстӕ ардӕм рыздӕхт рӕстӕгмӕ. Фӕлӕ нӕуӕдзӕм азты йӕ бамбӕрста, сывӕллӕтты кӕй хъӕуы, ӕмӕ баззад кусгӕйӕ. Хъӕбӕр дзӕбӕх фӕсевӕд ӕрбацудӕй скъоламӕ. Мӕнӕ мах скъолай уӕхӕн дзӕбӕх кӕстӕртӕй ӕгъдау дӕттунмӕ дӕр си нӕмбал нӕййе, разӕнгард сӕ сувӕллӕнттӕмӕ дӕр куд рӕсугъд цӕстӕй кӕсунцӕ, конкурсти дӕр участвовать кӕнунцӕ. Ма фӕндуй мӕ удта иннон сечи хуарздзийнадӕбӕл архайунцӕ, сӕхебӕл архайунцӕ, удта сӕ сувӕллӕнтти уарзунцӕ. Мӕхе уотемӕй цӕун, дӕ сувӕллон уарзгӕй, удта дӕ нехе нимайгӕй, дӕ адӕми уагмӕ кӕсгӕй дӕ сувӕллӕнттӕ размӕ хонунтӕ, нӕ сугъзӕрийнӕ ахургӕнгутӕ нӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр, фал иннӕ ахургӕнгутӕ дӕр курсти дӕр фӕууӕн, ӕмбурдтити дӕр фӕууӕн, ма дзӕбӕх фӕсевӕди скъолай, хъӕбӕр дзӕбӕх фӕсевӕд, се гас рӕстӕг дӕр, се гас хъаурӕ дӕр сувӕллӕнттӕн ӕй. Йӕ рауагъдонтӕ сты Цыколайы фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Елойты Алетӕ сын скъолайы куыст йӕхи дӕнцӕгӕй амыдта. Хъуамӕ ахуыргӕнӕг уа уарзондзинадӕй ӕххӕст, мӕт кӕна йӕ алы сабийыл дӕр. Ацы сывӕллӕттӕн Алетӕ у къласы разамонӕг, истори ӕмӕ бӕстӕзонынадӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн чи фӕдӕтты, уыцы скъоладзаутимӕ ахуыргӕнӕг бӕстонӕй бакусы. Царды дӕнцӕгтыл сын амоны предмет. Алет Тотразовна ӕй мӕ уарзон ахуыргӕнӕг, во-первых, мӕ классрук, во-вторых, как ахуыргӕнӕг, ну, кӕдӕй неке лӕдӕрёд нӕ зонун, гъома цӕхуӕн адӕймаг уа, е ба мӕбӕл дӕр ӕй куд объяснять кӕнуй, куд дзоруй, ӕ материал куд раттуй сувӕллӕнттӕн. Сывӕллӕттӕ сӕ ахуыргӕнӕджы хонынц сӕ дыккаг мад. Алетӕ та сын ӕмбарын кӕны, скъола кӕй у сӕ дыккаг хӕдзар, иумӕ та иу бинонтӕ кӕй сты, уый. Уӕлдайдӕр абон Уӕрӕсеимӕ баст цаутыл хъуыдыгӕнгӕйӕ хъӕуы хи культурӕ ӕмӕ традицитӕ нымайын. Истори чи зоны, уый та кӕддӕриддӕр фидар у йӕ зондӕй ӕмӕ цардӕмбарынадӕй. Гукаты Иринӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Белгороды областӕй 160 сывӕллоны ахуыр кӕндзысты Бирӕгъзӕнджы скъолайы. Сӕ фыццаг урокы ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕттимӕ ӕрныхас кодтой патриотизм ӕмӕ фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинадыл. Ахуырдзаутӕн сӕрмагондӕй байгом кодтой ӕхсӕз уӕлӕмхасӕн къласы. Сӕ уавӕртӕ сын федта Алыбегты Эллӕ. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры ахуыргӕнӕндоны разамонӕгимӕ ӕрныхас кодта ахуырадон процессыл. Скъоладзаутӕ хӕст сты алцӕмӕй дӕр: спортивон ӕмӕ актон залтӕ, рӕзты тӕлмытӕ. Транспортимӕ дӕр фарстатӕ нӕй. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕдӕн бацӕттӕ кодтой хиирхӕфсӕн программӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Ирыстонмӕ Белгороды областӕй ссыд 200 сывӕллонмӕ ввахс. Суазӕг сӕ кодтой реабилитацион центр «Тӕмискъ». Абон ӕм ӕрбацыдысты сывӕллӕттӕ Белгородский областӕй. Мӕ сын сцӕттӕ кодтам кълӕстӕ, ис сӕ цалцӕггонд сты кълӕстӕ, чингуытӕ сын ис, цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, цӕмӕй урокмӕ цӕттӕ уа сывӕллон, уыдон сын ӕвӕрд сты сӕ партӕтӕ мӕ ахуыр кӕндзысты мах скъолайы. Ребятки из другого субъекта, но учитывая то, что вся страна обучается по единым основным образовательным программам, я думаю, не будет особых сложностей в адаптации к учебному процессу. Ну а в целом для того, чтобы адаптация самих ребят проходила успешно, и в санатории Тамиск все необходимые условия созданы, и в рамках программ дополнительного образования для ребят предусмотрено тоже много различных активностей. Дзӕуджыхъӕуы уыд стъолыл хъазгӕ теннисӕй республикон турнир. Снысан ӕй кодтой космосон аппараты зындгонд конструктор Къомайты Русланы номӕн. Хуыздӕр спортсмены ном райсыныл тох кодтой 60 адӕймаджы. Сӕ кармӕ гӕсгӕ ерыс кодтой дыууӕ къордӕй. 11-азон кӕуыл ӕмӕ 14 азы онг сывӕллӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны стъолыл хъазгӕ теннисы федерацийы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ ацы спорты хуыз нӕ республикӕйы ногӕй парахат кӕны. Фӕсивӕды дзы архайынмӕ разӕнгард кӕнынц, аразынц сын ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ӕрыгон адӕм дӕр тырнынц ӕнтыстдзинӕдтӕм. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сын сӕрмагонд скъола кӕй фӕзындзӕн, ууыл сӕ зӕрдӕ дарынц. Наметили эти соревнования. Вокруг нас собрались люди, желающие помочь, желающие что-то сделать для настольного тенниса. Очень неожиданно и очень приятно. И то, что сейчас мы собираем по всей республике детей, кто хочет играть, вот просто собираем поштучно собираем детей. И таланты уже нашлись. Мы очень рады этому. В своей молодости, как можно сказать, в своем юношестве я тоже выступал на республиканском чемпионате первенстве по теннису. В принципе, это такой вид спорта, который всем видам спорта полезно его, по крайней мере, играть и развиваться в нем. «Умею плавать», зӕгъгӕ, физкультурон мадзалы дыккаг къӕпхӕн ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Фыццаг къӕпхӕн уыд февралы. Уӕд фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад равдыстой фӕсонтыл ленк кӕнынӕй. Ацы хатт та кролы. Ерысты архайдтой Дзӕуджыхъӕу, Беслӕн ӕмӕ Мӕздӕджы клубтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 200 адӕймаджы. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ се ппӕт дӕр сты спортуарзджытӕ, ома сӕ профессионалон хуызы ничи архайы. Кӕд сӕм уыйас фӕлтӕрддзинад нӕй, уӕддӕр ӕвдисынц ӕнтыстджын бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уый та у мадзалы сӕйраг нысан – сывӕллӕттӕн сӕ курдиат раргом кӕнынӕн фадат раттын. Уӕлахиздзауты схорзӕх кодтой майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Дарддӕр фӕсивӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджы дыууӕ къӕпхӕны – брас ӕмӕ баттерфляй. Ацӕудзысты афӕдзы кӕронмӕ. Очень хотела, чтобы каждый ребенок вышел на Тынг нӕ фӕндыдис, цӕмӕй алы сывӕллон дӕр йӕхи бафӕлвӕрдтаид. Абоны бон ахсджиаг у, цӕмӕй фӕсивӕды ахуыр кӕнӕм зындзинӕдты сӕрты хизын, уӕлахизмӕ тырнын. Ӕмӕ кӕд ныр рамбулын йӕ къухы алкӕмӕн нӕ бафтыд, уӕддӕр ахсджиагдӕр уый у, ӕмӕ сӕм кастысты сӕ ныййарджытӕ. Уыцы хъуыддаг сӕ ӕнӕмӕнг разӕнгард кӕны. Немножко волнуюсь, адреналин, конечно, есть, но нужно уметь себя контролировать и держать в руках, потому что если себя настроишь, как настроишь, так и поплывешь. Я прыгать не очень умею. Но я себя настроила на хорошее, то, что я смогу проплыть, я смогу прыгнуть, и я получу первое место. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хабӕрттӕ уырыссаг ӕвзагыл кӕсут 9 сахатыл. Хӕрзизӕр.